Regina caeli, laetare, alleluia, qui aquem meruisti portare, alleluia. Resurrexit sicut dixit, alleluia. Ora pro nobis Deum, alleluia. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Dominus vobiscum. Ad laudem et gloriam Dei Paravirginis Mariae, in memoriam mysteriorum vitae, mortis, resurrectionis eiusdem Domini nostri Iesu Christi, benedicatur et sanctificetur haec corona, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.